Maitei hi'ãnte peime porãite temimbo'ekuéra mbo'esyry pokõihapegua, che ha'e mbo'ehararã Miriam Marlene Martínez, temimbo'e Instituto de Educación Superior Lengua y Cultura Guaraní Regional Repatriación. Ko árape ñanembo'erã ha'e ñe'ẽ temiandu rehegua. Ñañepyrũ hag̃ua ñama'ẽta ñande katupyryrã. Los objetivos. Oikuaa mba'épa he'ise ñe'ẽ temiandu, oipurukuaa ñe'ẽ temiandu, omomba'eguasu ñe'ẽ temiandu jeipuru hekopete. Ñañepyrũ mboyve jajapo hag̃ua ñane rembiapo, jaikuaaháicha ñañe'ẽramo guaranípe iporãve. Upévare japurahéita ñane guarani ñe'ẽme, ikatu hag̃uáicha ñañe'ẽ porãve ha ñamomba'eve ñane ñe'ẽ tee guarani. Jagueropurahéita ñañemomaitei hag̃ua. Jagueropurahéipa rire ñamañáta ko'ã ta'angáre ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'épa he'ise ñe'ẽ temiandu. Opa mba'e ñañandúva, ñande pire, ñande resa, ñane kũ, ñande apysa ha ñane tĩ rupi, ha'e umi imágenes sensoriales. Avei jahechakuaa ta'anga mitã ohetũva, ohendúva, opokóva, ohecháva, ku'andúva. Japurahéipa rire jajapóta tembiapo pokõihapegua jajesareko ta'angakuérare ha ñamombe'u mba'eichagua ñe'ẽ temiandu jahecha. Mbohapyhapegua tembiapo ñamoñe'ẽta ñe'ẽpoty pehẽngue ha ñaguenohẽ ñe'ẽjoaju oguerekóva ñe'ẽ temiandu jahecháva, ñahendúva, ñahetũva. Péicha he'i ñe'ẽpoty Panambi vera. Panambi che raperãme resẽva rejeroky nde pepo kuarahy'ãme tamora'e añeñotỹ. Ohaiva'ekue.